Ada sebagian orang datang ke majelis ini, dia datang tapi keluar tidak mendapatkan apa-apa. يوم بعد يوم، شهر بعد شهر، سنة بعد سنة، ولا يستفيد شيء. Dia tetap hadir tiap hari, tiap minggu, tiap bulan, tiap tahun dia datang ke majelis tapi dia tidak mendapatkan manfaat sedikit pun. هذا الذي يحضر بجسده ولا يحضر بقلبه. Inilah contoh orang yang datang ke suatu majelis dengan hanya membawa jasadnya tapi tidak membawa rohnya. لا يهتم بما يلقى عليه. Tidak memerhatikan apa yang diberikan oleh tuan guru kita. ولا ينتبه ويصغي في حال إلقاء الدرس. Dia tidak memperhatikan dan tidak memahami ketika dapat dars, dapat ceramah daripada tuan guru. قد تجده مشغول مع الذي بجانبه. Kadang-kadang orang yang seperti ini dia sibuk dengan seseorang yang ngobrol dengan seseorang yang berada di sampingnya. وبعضهم قد يكون مشغول بجواله. Dan sebagian dari kita yang hadir majelis ada yang sibuk dengan HP-nya. ولا يصغي لما يلقى عليه. Dan dia tidak memperhatikan apa yang disampaikan oleh tuan guru. وهذا كثير حاصل. Dan ini terjadi sekarang. فيفوتهم خير كثير من Dia المجلس. tidak akan mendapatkan kebaikan di dalam majelis ini. لكن إذا كان للتصوير فقط واحدة أو ثنتين لا بأس. Tapi kalau dapat cuma untuk foto sekali dua kali tidak apa-apa. Berangkat ke dalam majelis. عندما أخرج إلى المجلس Tatkala kita keluar dari majelis, dari rumah sampai sini harus dengan niat yang tulus kepada Allah Subhanahu wa taala. أسأل نفسي Tanyakan diri kalian, ماذا أريد؟ apa yang kalian inginkan ketika berangkat majelis? لماذا أذهب؟ Kenapa aku harus pergi ke majelis? هنا تأتي النية. Nah, disitulah baru ada niat baik. بعضهم يذهب لأن عنده وقت فراغ يريد أن يقضيه. Kadangkala ada sebagian dari kita dia pergi ke majelis karena tidak ada yang dia kerjakan di rumah. وبعضهم له صديق سيلقاه في المجلس. Ataupun ada seseorang hanya ingin bertemu kawannya di majelis. وبعضهم يريد أن يتعرف على هذا الغريب الذي سيأتيه. Ataupun sebagian dari kita yang ada di majelis ini hanya sekedar melihat orang yang asing yang akan datang hari ini. وبعضهم يريد أن يستفيد مما يلقى عليه في المجلس. Akan tetapi ada orang di sana yang Masya Allah dengan niat ingin mendapatkan manfaat dan pahala dari majelis ini. أفضل هؤلاء كلهم هذا الأخير. Yang paling abdul dari semua yang kita sebutkan tadi adalah yang terakhir ini yang ingin mendapatkan kebaikan di dalam majelis ini. إذا نوى هذه النية سيجد كل النيات الأخرى معها. Apabila dia mendapatkan niat tersebut maka akan mendapatkan apa yang dia niatkan semuanya. سيقضي. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalian bisa bahasa Arab? Tidak bisa. Bisa. Ada yang karena tiada yang diterjemahkan. Kalau bahasa Indonesia bisa. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأسأل الله أن يبارك لي ولكم في هذه الساعة. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan selawat beserta salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga keberkahan selalu di hadapan kita semua. في بداية الكلام الشكر واصل لصاحب البيت صاحب المكان أستاذ حاجي جيلاني، جزاه الله خير على هذه الاستضافة. Pertama-tama beliau mengucapkan terima kasih kepada Sahibul Bait Tuan Guru Jailani yang telah menyambut beliau di sini dengan sambutan yang meriah. وبعد الشكر أعتذر منكم أشد الاعتذار. Setelah bersyukur, setelah berterima kasih, beliau mengatakan, saya minta maaf kata beliau. أخبروني أنكم مجتمعون منذ الساعة 7. Kata beliau, antum kita semua di sini sudah mulai duduk di sini dari jam 9, yaitu yang beliau minta maaf tentang hal itu. وأنا الخبر الذي عندي أنني سأخرج من المكان الذي أنا فيه في الساعة 10. Beliau mendapatkan kabar, katanya saya akan berangkat dari tempat beliau di Kopang tadi dari jam 10. وتأخرت السيارة نصف ساعة. Dan mobilnya telat sekitar setengah jam tadi. والطريق أخذ منا ساعة ونصف. Dan jalan ke sini dari Kopang ke sini itu sekitar 1 jam setengah. فوصلنا عنكم في هذه الساعة. Dan kemudian beliau sampai di saat ini. فالتأخير ليس مني. Telat itu bukan dari saya kata beliau. مع هذا أنا أعتذر منكم عن التأخير.
Dengan hal tersebut yang saya telah sebutkan tadi, dengan itu saya juga tetap minta maaf walaupun bukan saya yang telat. لكن أسأل الله أن يثيبكم على هذا الوقت الطويل الذي انتظرتم فيه. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengganjar kita semua dengan pahala yang berlimpah sebab kita menunggu beliau sampai saat ini. وأن يجعله في ميزان حسناتكم إن شاء الله. Menjadi timbangan nanti di hari kelak, di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. والحمد لله على هذا الخير وعلى هذه المدرسة في هذه القرية. Alhamdulillah atas hadirnya adanya madrasah di tempat ini. وهذا لا يأتي إلا بالتعاون المشترك. Tempat ini tidak akan jadi, tidak akan berdiri kecuali dengan persatuan kita semua sebagai masyarakat. بين المعلمين وأولياء الأمور. Di antara semua pengajar dengan tuan guru, ustadz-ustadz dan juga semua masyarakat yang ada. ولا صلاح لأهل البلدان وأهل القرى إلا بتعلم الخير. Tidak akan sempurna, tidak akan bagus suatu tempat kecuali dengan belajar hal-hal yang bagus untuk agama. فأخبرت أن هذا المجلس أسبوعي أليس كذلك؟ كل أسبوع. Kata beliau majelis ini dihadirkan atau dijalankan setiap minggu. كل أسبوع وأنتم تتعلمون الخير. Masya Allah, antum kita semua di sini setiap minggu belajar hal-hal yang baik tentang agama. وكلما يأتي الإنسان إلى مثل هذا المجلس يزداد خيرا ومعرفة. Setiap orang yang datang ke majelis seperti ini akan menambah kebaikan, pahala dan juga pemahaman di dalam agama. وفي مجلس العلم فائدتان. Di dalam majelis ilmu itu ada dua faidah. فائدة عامة للكل وفائدة خاصة للبعض. Ada faedah yang menyeluruh dan ada faedah yang khusus bagi setiap orang. ما هي الفائدة العامة التي ينالها كل حاضر في المجلس؟ Ada satu faedah yang akan mendapatkan semua orang yang hadir di majelis ini secara umum. أولا تنزل عليهم السكينة. Kebaikan yang pertama adalah akan turun kenyamanan di dalam majelis ilmu. وتغشاهم الرحمة. Akan dialirkan oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. وتحفهم الملائكة. Dan akan dinaungi oleh para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. ويذكركم الله في من عنده. Allah Subhanahu wa taala akan membanggakan kita semua yang hadir di majelis ini di hadapan semua malaikat-malaikat di langit. هكذا جاء حديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Demikian yang diriwayatkan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي آخر المجلس Nanti di akhir majelis يقول الله سبحانه وتعالى لهم قوموا مغفورا لكم. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, berdirilah kalian telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. قد بدلت سيئاتكم حسنات. Telah digantikan kesalahan dosa-dosa kalian dengan kebaikan-kebaikan. هذا العطاء يناله كل حاضر. Semua ini, keberkahan ini, semua pahala tersebut akan didapatkan oleh semua yang hadir di majelis ini. يسموه العطاء العام. Ini disebut dengan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala secara umum. وهناك عطاء خاص. Di sana yang jenis kedua daripada pemberian Allah adalah ada pemberian yang khusus kepada kita. لا يناله كل الحاضرين. Tidak akan mendapat semua yang hadir di sini, tidak dapat. Tetapi sebagian akan dapat. يناله بعضهم ولا يناله البعض الآخر. Akan dapat sebagian dari kita dan tidak akan dapat sebagian dari kita. ما هذا المنفعة الأخرى أو الخاصة؟ Apa ini yang disebut dengan manfaat atau pemberian Allah yang khusus ini? الانتفاع بالمجلس. Adalah yang bermanfaat di dalam majelis. بعض الناس يأتي إلى المجلس ويخرج من المجلس كما جاء. Ada sebagian orang datang ke majelis ini, dia datang tapi keluar tidak mendapatkan apa-apa. يوم بعد يوم، شهر بعد شهر، سنة بعد سنة، ولا يستفيد شيء. Dia tetap hadir tiap hari, tiap minggu, tiap bulan, tiap tahun dia datang ke majelis tapi dia tidak mendapatkan manfaat sedikit pun. هذا الذي يحضر بجسده ولا يحضر بقلبه. Inilah contoh orang yang datang ke suatu majelis dengan hanya membawa jasadnya tapi tidak membawa rohnya. لا يهتم بما يلقى عليه. Tidak memerhatikan apa yang diberikan oleh tuan guru kita. ولا ينتبه ويصغي في حال إلقاء الدرس. Dia tidak memperhatikan dan tidak memahami ketika dapat dars, dapat ceramah daripada tuan guru. قد تجده مشغول مع الذي بجانبه. Kadang-kadang orang yang seperti ini dia sibuk dengan seseorang yang ngobrol dengan seseorang yang berada di sampingnya. وبعضهم قد يكون مشغول بجواله. Dan sebagian dari kita yang hadir majelis ada yang sibuk dengan HP-nya. ولا يصغي لما يلقى عليه. Dan dia tidak memperhatikan apa yang disampaikan oleh tuan guru. وهذا كثير حاصل. Dan ini terjadi sekarang. فيفوتهم خير كثير من Dia المجلس. tidak akan mendapatkan kebaikan di dalam majelis ini. لكن إذا كان للتصوير فقط واحدة أو ثنتين لا بأس. Tapi kalau cuma untuk foto sekali dua kali tidak apa-apa kata beliau.
وهذا يكثر في النساء أكثر من الرجال. Ini terjadi pada jamaah perempuan daripada laki-laki. Ini terjadi lebih banyak pada jamaah perempuan. Kata النساء يحبن الكلام. perempuan lebih suka ngobrol, kata beliau. ولو ظلت تتكلم اليوم كله لا تمل. Walaupun perempuan sekarang disuruh berbicara, gosip setiap hari sampai sore tidak akan selesai-selesai. بخلاف الرجال. Berbeda dengan laki-laki. ما شاء الله هادئين. So, antum coba lihat laki-laki di sini. لكن الكلام من جهة النساء أكثر. Tapi di obrolan-obrolan itu dari perempuan lebih banyak. فلما ينشغل الإنسان بغير الأستاذ في الدرس لا يستفيد كثيرا. Tatkala seseorang hadir di majelis dan dia tidak memerhatikan tuan guru yang sedang berceramah, maka dia tidak akan mendapatkan manfaat di dalam majelis tersebut. كيف نفعل إذا أردنا أن ننال العطاء الخاص في المجلس؟ Bagaimana cara kita sehingga mendapatkan apa pemberian Allah Subhanahu wa taala di dalam majelis yang khusus ini? أولا لابد أن نحرر النية. Pertama, kita harus benar-benar di dalam niat tatkala kita berangkat ke dalam majelis. عندما أخرج إلى المجلس Tatkala kita keluar dari majelis, dari rumah sampai sini harus dengan niat yang tulus kepada Allah Subhanahu wa taala. أسأل نفسي Tanyakan diri kalian, ماذا أريد؟ apa yang kalian inginkan ketika berangkat majelis? لماذا أذهب؟ Kenapa aku harus pergi ke majelis? هنا تأتي النية. Nah, disitulah baru ada niat baik. بعضهم يذهب لأن عنده وقت فراغ يريد أن يقضيه. Kadangkala ada sebagian dari kita, dia pergi ke majelis karena tidak ada yang dia kerjakan di rumah. وبعضهم له صديق سيلقاه في المجلس. Ataupun ada seseorang hanya ingin bertemu kawannya di majelis. وبعضهم يريد أن يتعرف على هذا الغريب الذي سيأتيه. Ataupun sebagian dari kita yang ada di majelis ini hanya sekedar melihat orang yang asing yang akan datang hari ini. وبعضهم يريد أن يستفيد مما يلقى عليه في المجلس. Akan tetapi ada orang di sana yang Masya Allah dengan niat ingin mendapatkan manfaat dan pahala dari majelis ini. أفضل هؤلاء كلهم هذا الأخير. Yang paling abdul dari semua yang kita sebutkan tadi adalah yang terakhir ini, yang ingin mendapatkan kebaikan di dalam majelis ini. إذا نوى هذه النية سيجد كل النيات الأخرى معها. Apabila dia mendapatkan niat tersebut, maka akan mendapatkan apa yang dia niatkan semuanya. سيقضي وقته Dia akan mendapatkan waktu itu. ويلقى صديقه Dia akan bertemu dengan teman-teman yang dia ingin temukan. ويستوي ثواب نيته. Dan dia mendapatkan pahala apa yang dia niatkan. هذا الأمر الأول. Ini yang perkara yang pertama. الأمر الثاني إذا حضر يحضر بقلبه مع جسده ولا يحضر بقلبه فقط. Dengan perkara yang kedua, kita hadir dengan niat tersebut, berdengan badan kita dan juga hati kita di dalam majelis ini. لأن حقيقة الإدراك والفهم تكون بالقلب. Karena kepemahaman dan ketelitian di dalam memahami di dalam majelis ini, inilah yang disebut dengan pemahaman. كثير من حاضرين في المجالس قد يكون حاضر بجسده لكن فكرة في البيت. Banyak dari kita yang hadir di majelis tersebut, kadang badan kita ada di dalam majelis, tapi pikiran kita ada di rumah kita. أو كان فكره في الدكان أو في السوق. Atau sebagian dari kita hadir di majelis, tapi pikirannya ada di pasar. فهذا له العطاء العام اللي ذكرناه. Ya, ini memang tidak baik, tapi dia mendapatkan apa yang diberikan oleh Allah dari segi pemberian yang umum. لكن الذي يريد العطاء العام والخاص لابد أن يكون قلبه حاضر معه في المجلس. Akan tetapi kita yang menginginkan pemberian Allah secara umum, secara khusus yang telah disebutkan tadi, haruslah hadir dengan niat kepada Allah Subhanahu wa taala. فعندما يكون حاضر بقلبه ماذا يترتب عليه؟ Bagi orang yang hadir dengan jasad dan hatinya akan mendapatkan sesuatu. تجده يعكس ما يسمعه على نفسه في تطبيق عمله. Dia akan menemukan ketika dia memperhatikan dengan hati, dengan kepalanya, akan menemukan apa yang salah di dalam kehidupannya ketika dia hadir dalam suatu majelis. تجده مع كل مجلس يزداد في عبادته. Ketika dia hadir dalam majelis, dia akan menambah ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. يزداد في أخلاقه. Akhlaknya akan bertambah apabila dengan niat yang baik. يزداد في حسن معاملته. Dia akan baik tingkah lakunya, sopan santunnya kepada orang lain. تزداد المرأة في محبة زوجها وخدمة بيتها. Perempuan yang hadir dengan hatinya akan mencintai lebih lagi suaminya. يزداد الرجل في محبة أهل بيته والإنفاق عليهم. Dan laki-laki yang hadir dengan niat yang baik akan lebih mencintai istrinya dan akan lebih baik cara dia memperlakukan keluarganya. بهذا تسعد البيوت. Dengan hal tersebut, rumah-rumah kita akan lebih baik lagi. ويتربى الأبناء والبنات تربية صالحة. Anak-anak kita akan terdidik dengan didikan yang baik. لأن الله سبحانه وتعالى يقول أن حقيقة الاستماع لا بد بعدها من الاتباع.
Karena yang sebenarnya daripada apa yang kita dengarkan dari ceramah-ceramah itu adalah benar-benar melakukannya di rumah kita. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن Berfirman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, فبشر عبادي. berikan kabar gembira kepada hamba-hambaku, firman Allah. من هؤلاء العباد المبشرون؟ Siapakah mereka yang diberikan kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa taala? قال الذين يستمعون القول. Mereka yang mendengarkan apa yang diucapkan oleh penceramah-penceramah tuan guru. لم يقل يسمعون وقال يستمعون، فرق. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di situ yastami'un, berusaha atau benar-benar memperhatikan, bukan sekedar hanya mendengarkan saja. والمقصود بالمستمع هو الحاضر بقلبه. Yang dimaksud dengan mustami' itu adalah yang mereka yang hadir di majelis dengan hati, bukan sekedar dengan badannya. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mereka yang benar-benar merhatikan apa yang ada di dalam majelis tersebut dan mengikuti dan mempraktikkannya ketika dia sudah keluar dari majelis. فإذا كنا نحضر المجالس ومجلس ومجلسين وثلاثة وما في أثر في حياتنا، ما الفائدة؟ Ketika kita menghadiri 1, 2, 3 majelis, tapi kita tidak mempraktikkan apa yang ada kita ketemukan di dalam majelis itu, apa yang kita dengarkan dari tuan guru, apa faedah daripada kita hadir majelis tersebut? السنوات تمر Tahun-tahun telah berlalu. وعمر الإنسان يقصر معها، Ketika umur kita juga mulai berkurang. وكلما مرت سنة قصر فيها عمر الإنسان. Ketika mulai terus bertambah tahun, umur kita makin berkurang. وماذا يريد الله منا مع مرور الأيام؟ Apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkurangnya umur kita? يريد منا زيادة الأعمال. Yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah meningkatkan daripada amal-amal kita, ibadah-ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. كلما قربنا من الآخرة لابد لنا من الزيادة في الأعمال الصالحة. Makin dekat kita dengan akhirat, seharusnya kita makin memperbaiki amal-amalan kita. هذا المطلوب من الإنسان. Ini yang kita butuhkan sebagai seorang manusia. وجاء في الحديث أن الناس 3 أصناف. Disebutkan di dalam hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa manusia itu dikelompokkan jadi tiga macam. الصنف الأول السعيد. Kelompok yang pertama adalah mereka yang bahagia atau yang beruntung. الصنف الثاني المغبون الذي لا يستفيد. Yang kedua adalah mereka orang yang tidak mendapatkan apa-apa. والصنف الثالث الخاسر. Kelompok yang ketiga adalah mereka yang rugi. سعيد ومغبون وخاسر. Yang pertama adalah tadi yang beruntung dan yang tidak mendapatkan apa-apa, dan yang terakhir adalah yang rugi. لو سألتكم Apabila aku menanyakan kepada kalian semua, من أي الأصناف الثلاثة نريد أن نكون؟ kalian semua dari bagian yang mana dari 3 kelompok yang tadi, 3 macam orang yang tadi? جواب. Silahkan dijawab. Pertama. Mudah-mudahan pertama. من السعداء. Insyaallah daripada orang-orang yang beruntung. طيب من هو السعيد؟ Toyib, siapakah mereka orang-orang yang beruntung tersebut? لا يكفي فقط مجرد أن نريد. Tidak cukup hanya kita menginginkan saja yang namanya keberuntungan atau kepada kebahagiaan tersebut. لابد أن نعمل حتى نصل إلى هذا. Haruslah kita, apabila kita menginginkan sa'adah atau kebahagiaan ataupun kemenangan tadi, haruslah dengan usaha. من هو السعيد؟ Siapakah mereka yang beruntung tersebut? جاء في الحديث Disebutkan di dalam hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, السعيد من كان يومه خيرا من أمسه. orang-orang yang beruntung adalah orang yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin. سنته هذه أفضل من التي قبلها. Tahun ini lebih baik daripada tahun kemarin. Itulah orang-orang yang beruntung. آخر عمره أفضل من أوله. Akhir daripada umurnya lebih baik daripada awal umurnya. هذا هو السعيد. Inilah orang yang beruntung. كل يوم في زيادة. Setiap hari bertambah dalam ketaatan kepada Allah. كل يوم في طاعة. Setiap hari ketaatannya bertambah kepada Allah. كل يوم في قرب من الله سبحانه وتعالى. Setiap hari dia terus berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu. كل يوم في حسن المعاملات. Setiap hari dia terus berusaha dalam hal hubungan kepada Allah Subhanahu. كل يوم في حسن الأخلاق. Setiap hari dia bertambah dalam akhlaknya. إذن العمر ينقص والأخلاق والأعمال تزداد. Memang umur kita berkurang, tapi akhlak kita, ibadah kita bertambah. والثاني المغبون. Yang kelompok yang kedua setelah yang tadi kita sebutkan adalah mereka yang tidak mendapatkan apa-apa. من كان يومه مثل أمسه. Mereka yang tidak mendapatkan apa-apa adalah mereka yang hari ini sama saja dengan hari kemarin. قبل المجلس وبعد المجلس سواء.
Setelah majelis ataupun sebelum majelis itu sama saja. Ini orang yang tidak mendapatkan apa-apa. اليوم والأمس سواء. Sekarang hari ini dengan hari kemarin itu sama. السنة هذه والتي قبلها سواء. Tahun ini dengan tahun kemarin itu sama. آخر عمره وأول عمره سواء. Akhir daripada umurnya dengan awal daripada umurnya sama saja. ما في تقدم. Tidak ada kemajuan. ما في زيادة. Tidak ada yang ditambah sedikit pun. ما في إقبال على الله Tidak سبحانه. ada penerimaan kepada Allah, pendekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. هذا مغبون. Ini yang disebut orang yang maghbun, orang yang tidak mendapatkan apa-apa. كان يمكنه أن يزداد من الصالحات وقصر في ذلك. Baginya itu mungkin saja dia mendapatkan menambahkan diri, mendekatkan diri kepada Allah dengan ketaatan-ketaatan. ومر عليه عمره من غير أن يستفيد منه. Telah lewat umurnya tapi dia tidak mendapatkan sedikit pun dari umurnya kebaikan-kebaikan. هذا الثاني. Ini yang kedua. الثالث الخاسر. Kelompok yang ketiga adalah mereka yang merugi di dalam hidup. من كان يومه شرا من أمسه. Kelompok yang ketiga adalah mereka yang hari ini lebih buruk daripada hari kemarin. مثل السيارة اللي ترجع للخلف. Seperti dicontohkan seperti mobil yang mundur, kata beliau. لا يمشي إلى الأمام. Dia tidak maju ke depan. ما في زيادة. Tidak ada penambahan di dalam kehidupan. ولكن في نقصان. Akan tetapi berkurang di dalam kehidupan. كل يوم يزداد غفلة. Setiap hari dia bertambah lalai kepada Allah كل Subhanahu. يوم يزداد معاصي. Setiap hari dia bertambah di dalam maksiat. كل يوم يزداد إهمال للواجبات. Dia setiap hari melalaikan kewajiban-kewajiban kepada Allah. بدلا من أن يمشي إلى الأمام يمشي إلى الخلف. Diganti dengan seharusnya dia menuju ke depan, dia menuju ke belakang. إذن الناس في هذه الثلاثة الأصناف. Inilah kelompok tiga manusia. فمن أراد أن يكون سعيدا لابد أن يكون في زيادة. Barang siapa ingin menjadi orang yang beruntung, haruslah dia menambahkan ketaatan kepada Allah. من أين تأتي هذه الزيادة؟ Bagaimana cara kita mendatangkan ziyadah pertambahan di dalam ibadah kita? مما يسمعه في مجالس العلم والخير. Caranya adalah kita mengamalkan apa yang kita dapatkan di dalam majelis ilmu. وأنا بعطيكم اليوم فائدة، Saya akan memberikan kalian satu faidah. لكن عدوني أن تحافظوا عليها Akan tetapi kalian harus berjanji untuk mengerjakannya, kata. من أجل أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Supaya kita masuk ke dalam firman Allah yang mengatakan mereka yang mendengarkan dan mengamalkan apa yang didengarkan. وأنا أسألكم سؤال. Saya akan menanyakan satu pertanyaan, kata beliau. من يريد بيتا في الجنة؟ Siapa yang menginginkan rumah di dalam surga? Siapa yang menginginkan rumah di dalam surga? Ba'duhum ma yuridu. بعضهم ما يريد. من يريد بيت في جهنم؟ Siapa yang menginginkan rumah di dalam neraka? طيب أنا أسألكم سؤال، كم قيمة البيت هنا في هذه القرى؟ Beliau menanyakan berapa harga satu rumah di tempat ini? كم قيمة البيت يا أستاذ؟ Berapa? من البيت أو من عرض أو من أول أو بيت جاهز Beja. تقريبا يعني 200 كذا 200 مليون. نعم. طيب كم يحتاج الإنسان أن يجمع ال 200 مليون هذا؟ Berapa waktu yang kita butuhkan apabila ingin membeli rumah yang harganya 200 juta? 10 سنوات؟ 10 tahun? 20 سنة؟ 20 tahun? أقل من هذا أقل من هذا يعني. أكثر. نعم. طيب أيهما أفضل، بيت اللي هنا في لومبوك أم بيت في الجنة؟ Beliau menanyakan, apakah rumah yang ada di tempat kita di Lombok ini atau rumah di dalam surga? بيت الجنة يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم أن الإنسان لا يرى جدرانه من بعدها. Beliau mengatakan, diriwayatkan oleh di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking besarnya rumah di dalam surga, kita tidak melihat temboknya, saking besarnya rumah. ولا يرى سقفه من سعة ارتفاعه. Apabila kita melihat ke atas, saking tingginya rumah di dalam surga, tidak dilihat atapnya. والبناء الجدران لبنة من ذهب ولبنة من فضة. Allah. Setiap rumah di dalam surga itu batu batanya terdiri dari perak dan emas. وفيه من كل شيء. Dan di dalam surga itu terdapat semua yang kita inginkan. كم قيمته وكم ثمنه؟ Berapa harganya dan berapa yang kita harus capai untuk hal itu? يقول النبي صلى الله عليه وسلم أن ثمنه 12 ركعة كل يوم. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa mengatakan begitu indahnya rumah di dalam surga, harganya hanya 12 rakaat saja ketika kita laksanakan. ركعتان قبل الفجر. Pertama, untuk membayar rumah di dalam surga adalah 2 rakaat sebelum fajar و4 قبل الظهر. dan 4 rakaat sebelum sholat zuhur. ركعتان بعد الظهر. 2 rakaat setelah sholat zuhur. ركعتان بعد المغرب. 2 rakaat setelah sholat maghrib. ركعتان بعد العشاء. 2 rakaat setelah sholat isya. سهل ولا صعب؟
Itu gampang atau tidak dilaksanakan? Gampang. لكن القليل من يحافظ على هذا. Akan tetapi kita mengatakan gampang, hanya sedikit yang melaksanakan hal tersebut. هذا العمل حتى الأطفال يستطيعونه. Pekerjaan ini, sholat yang kita sebutkan tadi, ini anak-anak kecil ini bisa melakukannya. لكن للأسف كثير من الكبار لا يفعلوه. Akan tetapi sungguh dimaafkan, sungguh disayangkan, kita sebagai orang dewasa juga jarang melakukan. وكل يوم ندعو بالجنة. Setiap hari kita mengatakan ingin menginginkan surga. ولا نعمل الأعمال التي تضمن لنا عند الله الجنة. Akan tetapi kita tidak melaksanakan apa yang pekerjaan ibadah yang memberikan kita surga tersebut. إذن من الآن نحافظ على هذا العمل فقط. Jadi sekarang kita jaga amalan-amalan yang telah disebutkan tadi. وإن شاء الله إذا جئتكم في زيارة أخرى سأسألكم عنه. Beliau mengatakan insya Allah nanti kalau ada ziarah sekali lagi ke sini, beliau akan menanyakan hal tersebut, sholat-sholat tadi yang. ويبقى هذا عهد بيننا وبينكم. Ini sebagai janji di antaraku, kata beliau, dan di antara antum kalian semua. وهو عمل سهل جدا ولكن ثوابه عظيم عند الله. Pekerjaan yang sangat gampang sekali, akan tetapi pahalanya sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. ركعتان قبل الفجر. 2 rakaat sebelum fajar. 4 قبل الظهر. 4 rakaat setelah sholat zuhur. ركعتان بعد الظهر. 2 rakaat setelah sholat zuhur. ركعتان بعد المغرب. 2 rakaat setelah sholat maghrib. ركعتان بعد العشاء. 2 rakaat setelah sholat isya. سياب؟ Siap? إن شاء الله. Qul insya Allah. إن شاء الله. وكل فائدة تسمعونها في المجلس من الأستاذ لابد أن تحافظوا عليها. Setiap perkara faidah apa yang dikatakan oleh tuan guru kita jaga semuanya. ولو تكتبوها يكون أفضل. Jika ada yang bisa menulisnya itu lebih bagus. حتى إذا نسي الإنسان الشرح قد يعود إليه فيما كتبه. Ketika seseorang lupa apa yang didengarkan bisa diulangi di dalam tulisan-tulisan. ومجلس بعد مجلس تزدادون من الخير إن شاء الله. Setiap majelis ke majelis yang lain kita akan terus bertambah kebaikan. وعمل بعد عمل يرفعكم في مراتب العبودية عند الله. Amalan-amalan yang menyebabkan kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. فلا تأتي ساعة الموت لواحد منا إلا وقد قدم من الأعمال ما يبيض وجهه. Jangan sampai setelah kita kedatangan kematian kita tidak ada amalan-amalan yang baik. أسأل الله أن يبارك في هذا المجلس. Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada majelis ini. يبارك في القائمين عليه. Memberikan keberkahan kepada yang mendirikan majelis ini. ويبارك في الحاضرين والحاضرات. Dan memberikan keberkahan kepada semua hadirin dan hadirat. ويبارك في أصحاب الحضرات. Dan memberikan keberkahan kepada mereka yang qasidah, yang membawakan qasidah. ويبارك في المقدمات. Dan memberikan keberkahan kepada mereka yang di depan. يسعدكم الله في هذه البلاد ويعطيكم الخير والبركة إن شاء الله. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebahagiaan, keberuntungan kepada kita semua yang ada di. ويجمعنا بكم إن شاء الله مرات وكرات في زيادة إن شاء الله. Semoga kita dikumpulkan di dalam kebaikan setiap berulang kali. وجزا الله المترجم خير. Dan terima kasih kepada نريد لك زوجة هنا نجرك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. Hasan Manjur yang sampaikan untuk